Hai, Jatana Hambai. Tini ang norok ni bagi kaisa video ko kami na abong dia. Biskit ketal abo ang tini obel like na itok jagri. Tini price rok no nugui ang tubi pekya. Nani kami nukuna coconut cookies. Bini nutritional information rojak tongo. Dan ini abo Kisleni brand. Bini price itaran nukuna 30 rupees. Actually ang tini amai video tani upload makna link ya. Kengma zora ono cheng program rogo tampro rogo mai rok zora o masaya o khuimani zora rok tongo uni bagi zora rogo cheng nguksa tongmani slai mungsasek chawi bohok no okmurui tonoi kaham khlai tonnani bagi bel like nango abo norok no tini asik sanani dagla kenao cheng sekango buksa tongkena chawi khamai abore bagi cheng yasi jagra thangpro program rok khlaina thangpro rogo cheng sio je buksa tongmani chai apni tini wa norok bai share khlainani musungkha je abo hayo kuitong poro rogo cheng pomhai mani rok no cha tei bo chang rok no ang choose khlaina kha abo tei rok no ang phonogui tongo norok comment sidi bo hai nangjak hai rok chamung rok no tui ang video sanamani aboni ke norok nukha Britannia Nutri Choice Thin Arrow Road Zero Trans Fat na sijak Happy Stomach ni karo sijak thongna di bini price bisik tong bini price tongo 35 rupees. Yes to cheng tam khlai hai biscuit rok no cheng yasi jagra thangpro rok mai rok ma chaya eba chamung manyang ri tongpro rok cheng hai biscuit no logi utlangi chawi mano to aboni bakri ang kubungma jorao tibo ang biscuit rok chamani rok nang rok na phunugano pati tini seng abono nai pelagera na nang tapai khulogoi phunugnai bisingo bo bahayangai tong coconut cookies khulogoi babo hai ki khulok seng ikono khuna bin bisingo khulogoi nang bahai khulok angke bisingo bahai to sengti abono te khulogoi na lian pati अरे वाह बिसिंग बाहाय गेजा 1 2 3 1 2 3 kabisa ke tong kaisa wo oro ke single ang bo sai sama na gra sinai busuk thok tini first time ang biscuit chawi do bel like kotak biscuit lagi na wo chana mo sungri da na yang wan subo ge biscuit na sen program thangpro rogo logi utlangi thangmanta bola gaham obono sung tabuk danai kaisa dramo nai tongni boyamo iko naiken naidi norok nokona ang drum tui pekya nokona nortam hin drum de hin basa jam bokhe biscuit no danai ta pare age bona tab dair nai
Besok sakna lene pede aro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Total 14 dah tong mani thajang lep ni cakip ka. Okay. Sedang bersatu tahu. Bersatu 12. Bisa saya hanya tengok lagi semua penuh sakit renai. Bersatu 12. Bawa apa? Coconut cookies. Dah belum penuh. Lep ni jasa kui mana lagi? Aku serap sama jago. Berapa pernah dia pernah ketahuan bego dah sini dah ya sih agak tampil, oke? Aku sahur di nara, bawa nang zakar bawa harap TV nak nonton iPhone nak mani. Asli apa bel like important. Ani bagi saya main nara bawa nang zak komen sesuatu. Hagi ang buji mana dah, oke? Asal no, hambai.